Di tanah ni hanolongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Horas ma dihita amanginang. Adorang suta mulai songon informasi dihita di acara nomor sia tapi gema marede kor ama sola gracia HKBP Citra Indah Jonggol. Di acara nomor 12 dung sidung maka tidak kon haporsiaon maredema kor ama HKBP Depok Sada diuduti kor paropuan. Dung sidung titing tabegema kor maranata. Songonima informasi dihita tapasada marohata lau memuji Tuhata marhite ede nomor 565. Marhiti-hiti gor ni di bata ama, dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gor ni to di perbadia, na tumo palangit dohot tanaon. Amen. Isedo na jadi nakok tudulok ni Jehovah, jala isedo na jadi jongjong dihajonjongan na dihabadi onnai. Hala partangan nalidang dohot na Yesroha. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargugun asuha tudusan, amanami saliling nileleng na, asinirohamdo na mangaramoti hami, sian na salaon, rasi rasan waeng, jala asinirohamdo na manglehon barita na ulii, gabi hanguluan nami, saya si maroham, say buhay marohanami,
jalalehon to dimna badiai. Asa huatu syahami sude panugunogum, dohot pambahenamu na balgai. Payan mahatam di bagasan rohanami, asa mardami jala sonak kami, jala lami baru rohanami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangi humma patik ni debata, ima patik palimahon sahatro di patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapamu donatorasmu, asa martua ho jaleliling mangulu, di tano nanilihon ni Jahoba di batam diho. Patik pawonopon unak ko mamunu, patik papituhan, unak ko mangalakop, patik pawaluhon, unak ko manako, patik pasiyahon, unak ko olo makatidakon hata na sotutu, maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongamu, manang na poso na bawa, manang na poso na buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang dia be ugasan ni dongamu. Atong rap mangido gogo mahita tu debata, taringot tu batik nai. Ale Tuhan debata, separ gugoi mahami, mangulahon na bar tu batik mi. Amen. Sumajuro jala pikir batu dia kami utik dai mahota lama di mana tangan mi mula patu Tuhan Yesus si palutu nimi dari bulan
Tapa untuk bema rohata diadopan di debata lau manai sariudasta. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata parguguna sohatu dosan jala amanami. Hujau hami do guarmuna badiai. Allah natar gugut hami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debatana gabi julma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodio kami. Asi maroham dihami. Sepa totong mahami. Roha hamuliate o Tuhau. O todi parbadia. Pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit. Binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha kami mangulahon lomo ni roham. Hodo perhitian ni nasa asini roha. Sayunang tulak kami. Say tangihon mahami. Ho ale di bata ama. Anak dohot todi parbadia. Amin. Tabegi mama baga ni debatat taringo tu hasesaan ni dosata. Aidang adong ibarnii ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopun hasangapun ni debata. Alaya kanagabi pitor binahen ni basa-basa marhite sian asini rohana. Hinorhon ni panobusion na marhite hite Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni bedebata bahen ha bangsa parasian marhite-hite ha porsiaon di mudarna asangapon ma di debata na digijang. Amen. Turupuk epistel di parmingguata sadarion, imanatar surat di Jakobus bidusada,
Pamukasian ayat 22, Sahat Rodi ayat 25, Yakobus ada ayat 22, Sahat Rodi ayat 25, Tajahama Margati Sorin. Alai gebi siulahon hatai mahamu, unang holan pananginangi, akan apa totohon dirina. Ai di bereng do dirina, dungi lau mai bana, gawe dang di boto berubana. Ido yang go sahatna, martua doakan atumangi hono hata ni debata, jalan nau peopsa. Amin.
Taha tidak koma ha porsiao tai so nahina tidak kon ni dongata sa porsiaon disadok portibion rap mahita mandok ha porsia di debata Jehovah ido ama pargugu na suhatu dusan na tumo palangi dohotano ha porsia Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinibuan ni si Maria nagabi-gabian siya to di perwadia adorang so aku buan ida tu hata na tumaw na bernid di panghuan ni silatus ang terpajal di bana di hawira silang na tua tu bana toro tung tanong namala mangulu di hari patuluhon namanaik tu surgo lahudu tu siyang debata coba amanai bergogo na suatu dasani di simay maharan laksugo tu tanaon mahumi halat na mulu do namat aho porsiari to de porbadia jaradong sere huria nabadia huria tapanala Kristian akan nabadia do dia sisa ni dosa do dia tayi namado mula mangulu dusogod daging ni halat nang mati dohot dia ngeluar nasora sudah amen.
Tikting dihuriatta di Minggu pa-24 dung Trinitatis tanggal 10 November 2023. Na parjolo goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu pa-24 dung Trinitatis doho tema unang lupa roham di Jahuba. Na paduahon nanang merbagas. Sada titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbuga semua Frans putra negara Silitonga anak niamatta Janfiter Halomoan Silitonga tubuni inatta Dumaria Boru si Majutak ruas ni HKBP Depok Sada Wik Getsemane dohot orwana Tiara Anissa Jepania Boru Lumban Tubing Boru niamata Profesor Dr. Freddy Buhama Lumban Tubing MSI Tubuni inata Doktoranda Masayu Soraya Julaika Boru Huta Barat Ruasni GPI Paulus Jakarta Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 25 November di GPIB Paulus Jakarta. Na paduahon titing paduahon. Naeng majalo pasu-pasu perbuga semua maruba roha si manulang. Anak niamatta hotden si manulang nahinan. Tubuni inatta tiaras manalu ruas ni HKBP Cinere. Dohot orwana marondang pasaribu. Boru niamatta marhisan Junus pasaribu nahinan tubuni inatta tiorlin dongoran ruas ni HKBP Depok Sada Wik Bethlehem pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 25 November di HKBP Cinere napatuluon ruas napidda Mamuka sadarion Minggu tanggal 10 November 2023 pidda ruas ma sian HKBP Depok Sada ima keluarga niamatta Darwin Marolup Tambunan inatta Suryanti Boru Pasaribu rap dohot 2 yanakon nasida nasian wek Epesus nasida pidda huria tu HKBP Balikpapan Resort Kalimantan Timur. Napaupaton berita habut niroha. Na di hari Senin tanggal 10 November 2023 nunga jumolo marujungolu Lasma Dina Farida Mahulai Nenggulan. Na merbaju umur 30 tahun. Ruas ni huriatta nasian Wik Bethlehem. Tu udian di hari Sabtu, tu udian di hari Rabu tanggal 15 November 2023 di TPU Kampung Kandang. Tumibu matarapul keluarga nati ninggal honna. Napalimahon pertukaran mimbar. Di hari sadarion Minggu tanggal 10 November 2023 di Patu Pado pertukaran mimbar di distrik 2 Pulalu de Boskap. Papungu pilihan tujolo dohita duksiduk pilihan paduahon tupakta laho manupahi pakubesion di distrik 2 Pulalu de Boskap. Tuhat tama nama masu-masu ganu pilihan natapasahati bahen sangap di guarna. Napaonopon pangibation ni huria. Di hari sadarion Minggu tanggal 10 November 2023 di parmingguon arian pukul 10 WIB rodo mangibati huriatta punguan Korama Sola Gracia HKBP Citra Indah Jonggol niuluhon niya mata pendeta Tony W. Pakpahan nalaho patubegihon edde puji-pujian duksiduk parmingguon diuduti dohot acara ramatama rap dohot punguan Korama Depok maringanan di Gedung Serbaguna lantai sada. Pidangido tuganu ruas ni huriatta namat dohoti parmingguoni
pasahaton pilihan pangurupion turuas na di HKBP Citra Indah Jonggol duksipul permingguon marhite poti parasian na pinarade di pitu masuk gereja. Tuhat tamana masuk ganu piliani tapasahat mai bayan sangap di guarna. Papituhon pertanyaan perhaladu. Di hari Senin tanggal 20 November 2020 pukul pitu botari patupaut do pertanyaan perhalado dohot keluarga maringanan di gedung serbaguna lantai sada. Na pawaluhon penutupan pertanyaan week. Di hari Kamis tanggal 23 November 2020 masuk pukul pitu bodari patupaun ni huriatta do penutupan pertanyaan week tahun 2020 dohot pertanyaan memento mori maringanan di gereja. Pinangido tuganu punguan kor Depok Sada pasahaton pilihan edde puji-pujian di pertanyaan ini. Napasiahon partureni pesta Natal dohot tahun baru. Jadwal perayaan Natal tahun 2020 dohot tahun baru 2024 di huriatta boy may dautai di warta cetak manang elektronik na pinaradini huriatta. Pasapuluhon tikting naso jinahahon dohot berita parhepengon tajaha madi warta jamaat elektronik na pinaradini huriatta marhite WA week pertanyaan tabi. Songonima titing masa di huriatta di bagasan minggon saya di paso-paso tuhat tamay tau sangap di guarna.
Hibur rohoku, tu Tuhan Yesus, sudi guruku, di Tuhan Yesus, ihutonoku, do Tuhan Yesus, dangolo aton, sayutun dalon, aporti biyon, dangolo sumurut be. Aku say bersihon tung sodong pe dolo dohot dolo sumurut be. Beta ihuton ma Tuhan Yesus, dari juru roh petulus. Beta ihuton ma Tuhan Yesus, sayunang ho sumurut be. Hibur rohoku, tu Tuhan Yesus, sudi guruku, di Tuhan Yesus, ihutonoku, do Tuhan Yesus, dangolo sumurut be. Say hutun dalhon aporti biyon, silang di Kristus mau dapoton. Say hutun dalhon aporti biyon, dangolo sumurut be.
tungso adong pe na ulo dohot alay ruhaku say bersihot tungso adong pe na ulo dohot dang ulo sumurut be. Damai ini debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mengaramoti ati-ati dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Horas madihita saluhutna. Dihamaka madami dadami. Haanggi pinaribot. Maradu saluhut hita na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Moliate madi Tuhani di percupangata di minggu sadarion. Au padita Tony Wakson pakpahan. Idata pardijabu boru sitopul. Di basa-basa hot tuhat tado dihami dua danak. Sada mai bawa syakakan tongon nuaing kuliah di STT Jakarta manang Sekolah Pardita di STT Jakarta Jalan Proklamasi jala dapat dua homai boru tongon nuaing kuliah di kota Batam jala rap dua nuaing dohot bunguan ama Stola Gratia ni Huriata HKBP Citra Indah Jonggol. Jala dihamuak kamang do tamuak kenang. Dada hinorhon ni haulion nami marede sasitonga di haroro nami di bagasan partikianon. Tutonga-tonga di Huriata. Alai siasihol ni roha. Dohot siap pangilikon ni roha. Anggiat boy masih tupahan akan akorsiai songongodu ni huria na hinalomohon ni Tuhani. Anggiat ma hamuak kamang dotamuak kainang saya totong di bagasa pangaramotion ni Tuhata martabata banang dihamung dohot hahipason dohot las ni roha yaka pagulmiton ni ngolut tagaduk marsada-sada. Amin. Nuaing taluas matot di debata mangarajai di roha pikiran dohot sadok hadiriota laho majalo hata ni debata jamita di minggu sadarion. Di mana tersurat di 5 Musa, di Bidualu, di ayat 7, sahat rodi ayat 10. Hujaha madihita, tapai hutihut madi bagasar rohat tagaduk, songonodo tersurat di Turpuki. Ai Jehovah debatam manogi hoko tutano na denggan tutano na marbatangaik marmual dohot martao akan nama baur dirura dohot didoluk sada tano hatubuan ni eme jagung hau anggur hau ara dohot dalimo tano namar minyak zaitun jala
namar situak di loba. Sadatano nasopola marhangaluton panganonmu rotin disi. Jaladang huranga ko di manangaha. Sadatano batuna do bosi jala sia dolok-dolokna tarhaliho tobaga. Ia dung mangak ko jala bosuran iko pujiomu do Jehovah debatam alanitano nadegan naung nilehon nain tuho atong ramotima dirim asaw nang lupa roham di Jehovah debatam gabedang dirado tiho akatonanai uhumna dohot aturanna akka na kutonahoni tuho sadarion asaunang ia dung mangako jala bosuran jala di pauliho akka bagas nauli diingani ho dole lobum dohot biru-birum lam sinur do jala gada perak dohot sere diho gada huhut saluhut nadiho hape lam dipagi jakoroham jala lupa ho di Jehovah debatam nama nogi ho koruar syatano Mesir syabagas parhatobanan ibana manugu-nugu ho di halongonan nabolon jala najorbut inganan ni ulok tulung api dohot naga dohot hala tano hasang huhut naso marisiaek ibana tahe parwarhon diho aek sia dolok batu na pirsahali ibana mangalehoko mangan mana di halongonan naso tinatanya kaopum asaibana paseret roham dohot mangucuniho asamarhasonanga ko bahenon na di ujung asaunang dohononmu di bagasan roham gogokku sadiri dohot huasoni tangaku mangomo diau hamoraonon ikon paingot-ingoton ni roham tahe Jehovah debatam ay ibana do mangalehon gogo tuho mangomo aka artai asapahoton padana naung niwarihonna tuaka opum songon na adar sadarion ido sahat ni turpuki dihamok kamanami nanami dihita saluhut na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Jas merah. Ima hata na pinasahat ni Presiden Tanah Parjolu, Presiden Insinyur Soekarno. Hata jas merah. Nama dok jangan sekali-kali melupakan
sejarah. Di tahun Presiden Soekarno hatai lahopai ngoton bangsota bahwa lelindo bangsot tahun diperbudak dijajah bangsona asing naik komar porsuk naik komar sitaonon jalalaho paluahon bangsota siap perbudakani siap penjajahani tidaklah mudah. Alaikon mengorbankan hosa dohok mudar ni bangsota. Jalasian hagogo di debatana ni lehona tu bangsota. Malua do bangsota siap penjajahan di bangsona asing. Jalai do mabahen dung marpuluh tahun bangsota merdeka di palua sian penjajahani boy matadai nuaing hinauli ni kemerdekaan ni di tonga-tonga di bangsota. Boy matadai parbuai ni nataula di ngoluta. Boy matadai nalam martabah hadumaon ni parngolwota. Boy matadai sokot dia tabuna namar jalat tol. Dohot aka lana asing. Alanido dipaingot. Jangan sekali-kali melupakan sejarah. Bangsa yang besar adalah bangsa yang mengingat jasa-jasa para pahlawannya. Di hamakamang dota buah kaidang. Jalaidon waeng na pinasunggulhon ni turpukta di bagasan sadaryon. Marpuluh-puluh tahun bangsa Israel diperbudak di tanah Mesir. Marporsuk, marsitaonon, marhat cikpak kilalaan di bangsa Israel. Di dari batadoi si taonon nai. Di dari batado na hatcik parangalutot di ngolunai. Alani di palua de batado bangsoi marhite-hite na posona si Musa. Marpuluh-puluh tahun di perhorsihan di pasunggul de batado tu bangsa Israel. Na sodapota mangan di parode batado manna. Manna si panganon na sohiati nadani opuna. Di nasodapota naik marhite-hite siya dolok batu na macepir. Di parode batado aik mual na tiyosi inumon ni bangsoi. Dakpola sampai marpura-pura si majojak nanak pemardalan marpuluh-puluh tahun di parhorsihani. Saha rodi tuna memasuhi tano Kanaan, tano nagok situak niloba, nagok susu, natumubuhon eme, natubuhon hauara, natumubuhon jetun, tohot akala nasing na pinaadar di bagasan turpukon. Di pasungkul hodo tu bangsa Israel. Asa hilalaon ni bangsa Israeli buhado panarihono di debata di ngoluna. Unang lupahon Tuhani. Damang dohot dainang nang kita saluhutna na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Totu sahali hita napungu di bagasan partikyanon. Berbagai latar belakang. Adong dorahita na tubuh di son. Aka naposo remaja. Yaka na tumua torop dorahita
na tubuh di bona pasogit dope. Adong nasa palipi sa mosir mungkin. Adong nasa sinagauruk. Adong nasa parilitan. Adong nasa garuga. Adong na bona pasogit na di dairi parongil. Adong bona pasogit na di silidung di pahay. Siya desa nawalu do hita ro. Puasa hita haruar sian bona pasogit sian ingana katubuat tai. Aha do mabani kon haruar iko bukas hita sian bona pasogit huta hatu buat tai. Udang adora hita makilalahala di hinahacit de parngoluo nido. Dogi margogo ijurbari madamang dohot dainak tabi pasikolahok kita. Basa Tuhani dengan parsikolau ta. Dogi tabay malamarat tu parkarijuan Laos songgop mahita di Depok Naulion. Dohot ragamnya kahangaluton di pargolwota. Alay basado Tuhani. Nuaing ngabuhi di ba napajongjok ko bagas na uli. Nuaing ra siya kamu nunga martabata babe ramong kidang lobu dang biru-biru databa. So ko na idok ni turpuki alay nga martabata babe nang dohot sere berlian deposito nakpedang emet tanah martaba. Nakpedang gadok tanah martaba. Alay boy do tayo ingot na pinaborhat ni Iturbari do hita. Hinorhon ni parhat siton ni ngolu-ngolui. Aboto do ahada pinaborhat ni Iturbari. Akara napos mungkin kurang hatus Iturbari talapaton. Ijurbari sada mual na di pamangata itiki hitamudum. Adong mamual aek di pamangatai. Sipato no mamaneteki mono di bahasa Indonesia di dok dan ces namai. Manetek gabi adong mapeta-peta kecil di batatai. Sehira bentuk pulau Sumatera, sehira bentuk pulau Jawa, dungi di dok mak bau acok kau ina ngences na idui. Puasa di dok namar gogo Ijurbari, dai nang dohot dabangi. Dungo ibana siapa do mana, martangi yang ibana. Sosanga do penang bapala minum aek si tio ibana. Dunga di hehe yak kaya nakon na laho marsikola. Dugi di bae masih panganon na. Si panganon yak kaya nakon nai. Di paridi. Dugi disuruh marsikola. Duk sipuli. Di bae mabuntut na. Lahu buanon na tubalian asa adong panganon na. Dang colo nang bapala diinum kopi. Diinum tes manis ngences na ido. Gabi haguguod di bana. Ido bad na dok margugo Ijurbari. Margo ko Ijurbari ho amang inang pasikolahon na di roha unang hutau pe songon na tinahon. Itu adalah bentuk sebuah pengorbanan orang tua kepada anaknya. Kekuatan ngencesnya yang membuat anaknya bertumbuh besar. Bukan karena makanan-makanan yang bergizi. Ijurbari na ido. Boha. Tarbahemu do makalupahon haburjuon ni inong mi.
naung mabudut isur barina holalaho pasikolahon asaboy hitamaduma asaboy denggan golung-goluta dito gudo hitamardalan sipata tukap dang disonggahi anak na yara tukap tema dak palabuhay asato do belga dang disonggak tema hehe maho asa hato do belga ina dang disonggak molo pesoboy dia cari anak konaon macaha sokoda julu ini budi gagap tong anak non ini budi saya nakan sampai darah tinggi menuk ta mangajari hita sampai darah tinggi alai dielik do hita dia judo hita kamang do tamu kaina godang do hahurangat tadi tikisi hamet metota alai dielik do hita dia judo hita nuaing dung batua amok tai do inok tai molo sopedengkan pakaian boha songkahamu do inongmu amongmu nama tuai ala sodengkak kacing di bajuna tang boy ho paturehon kacing ni bajuni inongmi songon na di mahen ni inok tai na paturehon kacing di bajuta na paturehon hohosta nak pemar hohosto bayo kita lahomar liturgi alai di pature do bayo ni sorot do bayo mo anakku nangapala tari da bayo mian non ay bayo do kan di bayo na julo tak tertuhor ikapinggang ala di do nakalupahon habur juon nang songoni do nang ngolu parto diotai dung di paborhat Tuhani hita sa desa na walu saragam ni hutay dinahatsit didangot kot naong tataon di bona pasogit dumaing sahat hita tuingan anon dinamarraga makapacarian dinamartaba kapangabahan dung lamaduma goluta di sido hita di paingot una kalupahot Tuhan unang dietong roham ala di gugumi unang dietong roham ala di huasomi ala yala basa-basa ni debatadoi ala asi ni rohan ni debatadoi selamar kada mahasi ni rohan ni debata selamar tabah mapasu-pasu di debata moholo saya ingat kita jadi orang-orang yang bersyukur kepada Tuhan jangan menjadi orang-orang yang melupakan perbuatan Tuhan nama kalupahon basa-basa ni debata ido tu hita di pasunggulhon ala di dihamuak kamang do tamunan bagaimana sikap orang yang bersyukur sokot dia do halat nama kabulate ho basa-basa di debata basa-basa di debata pasu-pasu di debata asi di roha di debata non nilai honda tu hita sesungguhnya itu bukan hanya untuk diri kita sendiri dada orang laut tu dirita alai na dipakai debataro hita gabe parhitean pakai tiuk mo huleho tu asaboy barkuku ho mangurupi halak namar hahurangan mangurupi halak namar hadangol hala di saya jujur do mangkeparhoniso ngomata nyari dohok bulan ditopa debata nama punasa sinar sinodang mata nyari do alairo do mata nyari dilehod do sodang nai tu bulan ay bulan danga dok sodang kalau secara ilmu fisika danga dok sodang di bulan dung dileo mata nyari sodang nai tu bulan Roma mamuse bulani di borgenai dileho masodangai tu portibion aladido di borgenai boy mataida hinauli ni sodang ni bulani nak pedak sodang nai alai sodang ni matanyari na jinalo na ido dilehon tu portibion dadi do matanyari
Diau do di leut te bata. Hola diau doi. Tau. Alai. Asamar sinodak bulanon. Huleo matuho sodakon. Dadi do bulani. Hola diau doi di leo mata nyari sodangi. Dangadong lahonok ki manak tunasing. Alai di leho do tu portibion. Asarap kita menikmati sodang ni bulani. Sodang ni mata nyari. Coba multimedianya yang pertama. Taida majolo tang kejangon sautik do. Masih ada di situ? Songo dia di hita meraduk pun pasu-pasu di bata. Satok ke petaida. Otik godang bodoh rapok talapatan ni video ini. Na parjulu adong do piga-piga jolom madisi merhaliang. Di tonga-tongana adok si panganon. Sedok nagajang. Margulu do na sida mabuat si panganon ni. Alai adong ko na gaya pola mamukul mangoray. Itori lotak ma sedok nai. Pola sabur si panganon ni holan alan na margulut. Gajang sedok nai. Ditikidapot na si panganon ni marhite sedok na sa diri. Di batu pamangan na taktuk pagajak ku sedok nai. Sehingga dang buy ba na mangaton si panganon ni. Jedang buyala ni gugu. Ujungnya bijak mana sida. Di sedok si panganon sa tonga-tonganay. Duging siya sedok nay do iba na manulangi donganay. Di lehot tu donganay. Dapo tamba donganay di si panganon ni. Si panganon nadapot di donganon di lehom matu ibana. Ngolu na marspaleon at do ngolu. Dada ngolu na holan nanang manggulut di diri nabi. Amang do taminang. Mulat juga rimayuk di bata. Di ho masudi. Akajabu, gedung, hotel, pesawat, mobil, pinadong di Portibion. Ala didok matuho. Ala hola sahala mo matinggal lison. Terjalur hamboy. Tak terjalur hati. Kebahagiaan yang paling berharga adalah bukan seberapa banyak yang kita bisa kumpulkan, yang bisa kita terima, tapi bagaimana kita bisa menolong orang lain dengan apa yang bisa kita terima berkat Tuhan di dalam diri kita. Ido gabi masih paleonan mahalaki. Masih paleonan. Gabi taru di mana sida. Next kawan. Coba ada nama godo? Amang dot taminang. Om Maha Kabibi Citra Indah Jonggol. Ima gereja nami. Ima nuhaing gereja nami. Bahari panatapamuna. Mirip do tuha Kabibi Depokon? Mirip donian arong go mirip nautik. Adong go mirip na. Coba lah dulu jujur. Mirip atau enggak. Jangan ada dusta di antara kita. Kalau tidak mirip, dikatakan saja tidak mirip. Unak pola, sasonang rohani padite, bagi hudok memirip.
Tak boleh, lebih bagus katakan saja tidak mirip kalau memang tidak mirip. Tapi kalau saya katakan sama sekali tidak ada miripnya, terlalu jauh bedanya. Dan mertua doha makamang do taminang, songono bagat ni garijat tahun, ahada penahurang. Alai di bota hamu do kamang do taminang, hami pi hakabipido ham. Karistet do hami. Si hoto Jesus do hami. Molo hakabipito depokon, songono bagat ni garijana, alai hami pi hakabipido, songoni magareja nami. Apa pendapatmu? Wahado pendapatmu. Adakah hatimu tergerak? Markurasa do nang di roham agi asini rohai. Amak tahe ngirine. Adong ko pakilala musoni amang dottoy nang. Buhado. Dihilala roham do amang dottoy nang. Baik boy do holak kamu nak pudasa gereja na baga. Hamidak pola. Adakah hatimu tergerak? Sama seperti yang berkumpul tadi beberapa orang saling menyuapi, saling memberi. Badamang, inang, berat roham mengadu siau, songna berat. Bodo kap roham mengurupi hami. Siap basa-basa ni debata, sian asini roka ni debata naung cinalom di ngulumi. So nahudok nakin memang dang gabi lubut tabi natabba. Dang emeta natabba. Alai martabba do deposito ta. Martabba do sereta. Martabba do berliata. Martabba do mungkib johot bagasta. Bodo no saotik. Sian na martabba-tabba pasu-pasu di Tuhan na cinalomi dung maduma ko di pangarat tuamon mangurupi kahuria na marhagaleon amang dohot tamu akay nang on posisina dak ditanot tadope garijaon deba ditano ni pamaret tadope deba ma ditanot ta alani tatu horma tano next. Om matano naong dituhor 2.126 meter. Lubang lurus doamang dituhor huriat taong. Mace bagas tutor. 4.500 kubik matano laho manibunon. Nuaing ngalet lesbe. Ngalet lesbe. Lebih kurang 2 miliar nunga habis hepek ni huriat tatuson. Sonari mamasang broncong ma ala pitor sungai do di pudineng. Sedang memasang roncong ma di sinuain. Akamang do tamu kainang. Next. Enggak, satu lagi. Enggak, yang tadi yang barusan. Yang barusan. Bukan ini. Ya, betul. On patung ni Yesus. Ahado nasala boleh berkamu siya patung ni Yesus. Ha? Tangadok tangan na. Harusnya ini tidak pantas dilakukan seperti ini. Seolah-olah ini pelecehan. Patung Yesus yang adalah Tuhan kita dibuat tidak mempunyai tangan. Ini adalah sebuah kisah nyata. Patung ini seperti ini. Di Frankfurt, Jerman, pada masa Perang Dunia Kedua, ada masa ada bom meledak di Huriana Mehmet di Frankfurt, Jermani. Masarsar magarejai. Dung masarsar garejai, duk syadia liling dung Perang Dunia Kedua, Roma musia karuasna, mamering garejai, dunga masarsar betutu garejai. Di lulina sidama, nangwa pala patung ni Yesus ya dong dapot. Di lului ma nunga marponggolan adong na hola pak na tarida adong na hola si majujungna adong na hola si wisiubeona o ma di palek leket di tempel ala saya di lului tang adong betangan na jupang
Marapok manasida. Wah pasangot tado pio patung ni Jesuson. Suadong betangan. Tahu kirma tangan nai. Nang papara mirip ninda nadiba. Ale Roma uluan ni hurere madok tak pola. Soko di mata pasang tak pola martangan. Tung ruado idao ni amang dang martangan. Laos iman apa ingotok kita. Molo pe taida Jesusi danga dok tangan na alay tangan mima nagabi tangan ni Yesus. Tangan mima nagabi tangan ni Yesus. Olo dohoy nang molo dipakai di bata tangan ming gabi parhitian tangan ni Yesus laho mangurupi halak ngamarhahurangan. Radi doho tangan mi inang pakai di debata. Kami parhitiat tangan di Yesus. Molo roha minuain di son. Boy do tangan mi inang. Kami parhitiat tangan di Yesus. Asa boy nang peso pala songoro bagat nagari janami. Nang pala urroa siano notik. Tanga pala dohonok pasasaru pahita bagat na. Urroa petaho hami. Asal mau nak parwahu gari janami. Dak pala hupangi do sasaru pa bagat ni gari jata. Dah. Huhalas sope urroa gereja dami halai una ngapala parwahu oro doha mang dotoi nang tangami pakeon di debata gabi parhitiat tangan di Yesus mangurupi huriana. Next ra tak sangat para di nak kesejabu akamang dotaminang dang nomor rekening kon ale nomor rekening ni pembangunan di Huriata doon. Tidak terlalu sulit. Buka HP-nya. Ida mungkin ada Mandiri, ada BRI. Saya pikir tidak lebih dari 5 menit. Boydo. Tangat taigai parhitiat tangan Yesus. Mangurupi Huriata. Amang do tamu kainang. Ima elek-elek nami Tuhan. Songon nahudok nakading dada alani haulion nami marede marhite-hite punguan amani huriata. Dada alani namalo au marjamita. Alai hubarani hodo diriku ala huboto doon hakabipi. Ala huboto doon huria ni tuhata. Ala huboto do hamu sihutok Kristus. Ala huboto do hamu karisten. Saya pikir tidak salah kita saling menolong. Nunga macai gudang basa-basa doho pasu-pasu di debata naong nelehon nai tuhita. Saotik siap pasu-pasu di debata da cidalomi amang dotoi nang. Ua tek-tek komai mangurupi huriata. Hupai mape hamuan non duksidung mamasu-masu au. Hupai mape hamuan non dipituan. Disipe baik kamu. Molo hurang dengkat dope disiho amang dotoi nang amplop minakin. Bodo pesaunari patureomu. Laho pasahato menon namang natua-tua inang natua-tua di jolo ni pituan sai martabba madihamu pasu-pasu sikat ni sude napinya sahak muan non tuhuriata salam martabba madihamu kapangabahan martabba marezeki terlumubi martabba tabba madihamu hahi pason ingok mak hata parpudi hata di debata di epistel tenakin unang mahamu gabi holap pananginangi di hata ni debata alai gabi siulahok katai mahamu ido tehenak situ nami ido epistel tenakaning dang nahuto patopai unang maho gabi holap pananginangi di hata ni debata alai gabi siulahok katai mahamu nunga hupatu begehon nunga bedi tangi hok kamu aha naku adu pihami di parsorior di huriata unang maholat pananginangi hamu di jamita naku pasati alai siulahok katai mahita di bagasan holong nasihat Tuhani di pasu-pasu di bata mahita saluhutna martang yang mahita moliate madihuali Tuhan di hatam na mersaringar di tonga-tonga nami pasu-pasu mahatami itu tuali Tuhan udang matongon naong pinam tupam jingoru namyon maraga pasu-pasum naong dilehonmu di ganup hami martabata bakalas ni roha di ngodu-ngodu nami saluhut na idadala ni huaso nami dohot haguguun nami alayala asi dot holong ni roham doi ali Tuhan
Ope ali Tuhan siya na sinirohami ma. Nang pakyon nami laho masitupahan marsiurupan. Dito nga to nga ni partalanan ni Huriam. Saluhut ruas ni Huriam. Dohot parhaladum. Songoni nang dohot pangula naguktiki. Di hakabipi tepok sadaon. Namet-met. Sikola minggu. Ramaja. Naposo budung. Ama dohot inape. Asa saluhut may di bagasan panggomgomyon ni tangan. Haul masaluhut na sida. Di bagasan holong ni Roham. Asa salam martaba-taba kalas ni Roha. Jaka partaladan ni ngudu-ngudu ni ruas ni Huriami. Marsaringar maho Tuhan marhiti todim. Di Roha, di pikiran, di gaduk tod dinami na pungu di son. Asa marhiti saringar ni tod dimi mamarkurasa tod dinami. Di bagasan ngudu na marsirupan dohot na masitupahan. Marsangap maho ali Tuhan nami. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Sesadusa nami. Tangihon tangyang nami. Amin. Melihat ma di Tuhata. Di hata di Tuhan inong marsaringar di tonga-tongata. Tapi halak sidok melihat mahita dia kabasa-basa di debatan naung tajalo. Tapusi ma Tuhata. Marede mahita laos tapasahak ma dohot periata. Marede mahita. Terus
tatangnya koma peliata. Ali di bata amanami na di banwa kicang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa nama diutus. Hupasat kami masian nandilehon mitu kami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolo. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tongani huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami kudang nisilehon-lehon mitu kami. Asalam girigir kami madok mauliate Tuhan. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Manami na di banwa gicang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut ngalomo ni roham di banwa tongaon, sogon na di banwa gicang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, si sama dosa nami soko panisa nami di dosa di dongan, namar dosa tuhami, unang hami tokihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana bidaho. Didopako Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tu todim. Nami mulu tungadok kamu nama transfer baik kamu buah-buah tu hami asabuin pabotoh kami tu kuria. Selamat hari Minggu madihita salutna.